Ai ai. Ai ai veru, cumpà. Finìu u tempu chi Betta filava. Pagassi a unu un misi pi farici diri sempri ma. Oè, Giusè! Oè, Giusè, ciao! Ciao, salutami a to soru! Ciao, ciao! Oh, ma tu sai soccu cumminau stu cosa inutile? Matri mia, chi cumminau sta vota? L'attruvari all'ufficiu chi facìanu gnicchiti e gnacchiti ca segretaria! Chi facìanu? Insomma, ti nzammi, va. Sì, u capì, dicu comu l'attruvaru. Pensu a cuscinu all'aria, ma magari mi sbaglio. Intendo chi li ha trovati e come, le modalità. Ah, so mugghieri l'appurau. Ma chi caspituna dici? È andata all'ufficio lei per fare una sorpresa a lui, per fare anticchia di nzichiti nzachiti puru idda. E s'attruvau stu panorama, Fausto mio. So marito e a segretaria. Mi maritai p'un aviri guai, mi maritai e nni vitti chiossai. Ai, ma nnuccente. L'amuri è comu u citrolu, accumincia aruci e finisci amaru. Ma tu veru un poeta si, oh, da facìa sta viviri. Ma ti pari cu pani mi manciu ru cozzu? Ma ti pari ca a storia finìu ccà? Senti, idda si fici tutta l'estate a chiangiri. Iddu sa vitti di l'astracu, giti, discoteca, aperitivi. Pigghiau a via di l'acìtu. Poi, verso settembre, estate finita, lui ritorna dalla moglie e ci fa: "Amore mio, mi devi scusare, sono stato debole. Ho lasciato la segretaria per sempre, voglio tornare con te." Shit, l'estate finìu. Vulìa a buttichina e a mugghieri mmiaca. Perciò, e lei, con un'eleganza da duchessa, invece di tirarci una grande appina in testa, ci disse: "Unni t'hai fattu l'estate, ti fai u mmennu, Giusè." Pigghia sti petri e pisali. Canciau a toppa ra potta e u lassau fora ru chianu. U Signuri ciù paga. E ancora c'hai vistu, cumpà, lassatu sulu comu un cane, lui decide di tornare dalla segretaria, giustamente. Va all'ufficio per portarle il pranzo per fare un bello picnic e attrova u datore di lavoro cu idda chi facìanu gnicchi e gnacchi. E caro mio, puru Rosetta voli jucari a zichinetta. Iddu fici un casino. "Ma amore, ma come? Tu mi tradisci così, da te non me l'aspettavo, il nostro amore è per sempre!" Idda si gira e ci fa: "Comu? Prima mi lasci, poi vai da tua moglie, chidda ti lassa comu 5 liri scangiate e poi torni ni mia? Giusè, ma va lavati u chianu ca sucalora!" E fici bonu, cumpà! Avi cu dicu, chissu 'un è scogghiu chi fa pateddra. A testa di chissu è bona sulu pi spaddari shampoo. E tu tutti sti cosi comu i sapisti? Me zia Anna mi dissi. E lei come l'ha sapute? Ah, me zia Anna tutti cosi sapi, chidda avi il dono della Trinità, onnipotente, onnisciente e onniegghiè. E infatti talè unn'è. Ciao zia Anna! Zia Anna! Fa u cafè! Ai ai, cumpà, megghiu riremu. Megghiu vivemu!